Nk'omuringo gumwe gw'okurwanisa obworo omuri Kazo, ori omuny'eishengyero-kazi ahabwa Kazo, Honarebo Jennifer Muheesi ahaire abanyakyampangara embibo z'omwani ngu bakaayetunguura baruga omu bworo. Beitu hoona ababihingi baine okwerarikirira kw'amaani ahabw'omushana ogurikweyongyera kujwa. Omushana. Kwonka omushana nituza kugyezaho omwana ogu yaatuheereza kugira ngu twagureeberera twahika aha kubyara enjura yaija yatushangisirizaho tugukuumire. Kandi eky'amaani nikyo nitushaba gavumenti kubaasa kutuheereza ebyoma ebirikubaasa kufukiirira omwani gwaitu ahabw'okuba nikyo kizibu eki twine kandi nitureeba ku omushana nigweyongyera kukanya omu kicweka kyaitu. Amanya Brian, omunyeeto kandi nawe owaatunga omwana ogu, yaasiima Honarebo Muheesi ahabw'okubaha omwana ogu kwonka yaashaba gavumenti nabo kubatungira ebyoma by'okugushukyeerera nikwo kuhiga eminyeeto bataahi be kwenyigira omu kuguhinga. Nitwara omugisha ogu okusiima tiimu eriyo netugabira omwani aha izooba eri ogu orikuruga omu ofiisi y'omukyara omuny'eishengyero waitu wa Kazo Madamu Jennifer Muheesi kandi ninyongyera n'okusiima ahabwa puroguraamu egi ahabw'okuba nyowe nk'omunyeeto kandi omuhingi nindeeba ninza kuganyirwamu kihango omwani mbaire noshanga ninza kuronda omuri ebi ebiti ebikuru ebya ba shwenkuru na ba tata. Twizire kukwata omwani ahabw'enshonga nk'okuba ohingire omwani tokwitwa bworo hati itwe nk'abakazi ekintu ekyo nikituyamba munonga ahabw'okuba tituza kushabiiriza tukutega amaisho abashaija baitu. Nsiima Jennifer Muheesi owatuteekateekiire ekintu eki kureeba ngu naitwe buri omwe yaaruga omu kigyere yaaza omu kindi. Soka Gerald kandi ori omuhingisa yaashoboorora aha kigyendererwa ky'okugaba omwana ogu kandi yaahiga abahingi kugurinda gye ngu ahabw'okuba hakiriyo n'ogundi. Omwana ogu niguheebwa Honarebo Jennifer Muheesi kugira aba Kyampangara. Kubaiha omu bworo. Kandi omwana ogwo abahingi abagutware mugukwate gye gubatambire guhe eki gwakora eki murikukora nimwenda kyona. Nimbashaba ngu Honarebo Jennifer abainiire bingi by'okukora mugyende n'entunguka egyo ei abanyakyampangara ei yabakora. Twongyere kubaheereza omwani omu bwingi kuhitsya twafuna eki turikwenda. Twena ka nitwenda kubagabura miriyoni nkaaga z'omwani. Twesigye Eliab ori chairman w'abahingi b'omwani yaashoboorora abahingi nk'oku baraarinde gye omwani ogu kwenda ngu gutooma kandi gukafa omu bwire bw'omushana. Na nimpabura abahingi kugira ngu twakuheereza omwani otahika n'ogubyara, ronda ahantu hariho ekibunda ninga kukorera ekibunda kyawe shedi ogute ogumareho ebiro nka bishatu ogwihemu obutesi bw'aha nasare bedi Waaheza kumara ebiro nka bishatu nk'omu mwazyo ogubyare. Kandi waaba ogutaire omu shedi ogume ogushukyeremu amaizi. Ku guramara ebiro bishatu niguba gwahwairemu obutesi bw'aha bedi, noobaasa kugubyara kandi mubyare omu mwazyo kandi mwaza kubyara mubanze mushukemu amaizi omwani gwanyu nibwo gurabeho. Twabashaba tutabaha omwani gukafa. Kandi mukatukozesa roosi, naimwe mukatunga roosi nk'abahingi. Kandi ori mukuru w'entebe ya kashatu, Mugabe Bernard Kafure yayehanangiriza abahingi kurinda gye omwana ogu ngu n'obu haraabe hariho omushana ngu ahabw'okuba gavumenti neyenda ngu barugye omu idaara baze omu rindi. Ngu omwani n'ey'okugira ngu oraatungye omwani abe naamanya ngu omwani ogu nigwo guraayambe waagurinda gye Tukiinemu omushana, obundi okagutahira amaizi, obundi okagurinda gye, nigwija kureeba ngu gwatunguura omutindo gw'entaasya aha ka yaawe, nyenkyakare oryakishemerererwamu. Ou turaheereza omwani hamwe naamanya ngu yaahurira ogundi baransi ye neegaruka. Gashakwa Siima Naume ahabwa Sky Television, ag'enshonga.